Mamma mia, aggia pacienza, nu poco 'e pacienza. Ehi, come parla bello tu, tu volessi vedere 'o posto mio. Sa che bellezza. Avanti. Che è stato lei? Chi è? Che è stato? Che l'hai fatta, figlia mia? Niente, che l'aveva fatta? Mamma, oh, e come mi sento male. E che t'ha fatto? Che è stato? Dillo a mamma tua, che t'ha fatto sto delinquente? Ma che l'aveva fa? Niente, non si sente bene. Ci vuole tanto a capire. Si sente come vi sentiva voi quando vi accorgiste che stava per nascere vostra figlia. Va bene? No, è incinta. Sì, e come mi sento brutta, mamma. Oh, figlia mia, figlia mia. E tu ti stai così, non fai niente. E che già fa? Ma lo faccio una benedizione. E muoviti, muoviti. L'hai mandata a chiamare, Il levatrice? signore stamattina ci ha mandato a chiamare. Ah, allora, che è stata essere? No, io si sapeva che aveva passato quello che sto passando io a 15 giorni, ce rinunciava a sto fatto. Buongiorno. Ma che è stato lei? E che ad essere, come mi si sente male. Non dorme più a 15 giorni, non mi fa mi manca a me. Ogni tanto la verano pulire. E tu ci devi far passare. Perché se le capita qualche cosa, figlia mia, io ti denunzio. Ai, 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 ai. Calma, calma, un po' che calma. Ah, fava fresco, Nicolì, accanto a me, la fava fresca. Tu muovono. Subito, come no? Sto piezzo di carogna mo aveva passato. Favaiola! Favaiola, riesci di fava. La pizza, la pizza, Nicolì, la pizza, voglio la Pure la pizza, pure la pizza. A San Milla essa fa con cornicione di pizza in fronte. Pezzaio! Pezzaio, dammi la pizza che la mano! Ah, pure pizza! E ambra, Nicolì, ambra, voglio ambra. Muoviti, fambre. I piazzieri disgraziati si sono dati appuntamento sotto la casa mia. Bello, bello, mezzo chilo di ambra. Ma come avete visto, ha già passato chi sto ai neri, ha già Un po' passato. che pazienza, compà. Voi siete fortunati. Ringraziate il cielo che la bene è e tutta sta roba che si trova. E se per esempio, ecco, cercasse fragola... È fravola, Nicolì, è fravola, Pure è voglio fravola. è fravola. Senti, muoviti, muoviti, fambre. Accattala e Ma fravola. dove paga a pigliare il fravolo contratempo? Come, ma come vi è venuto in capo il nome di fravola? È fravola, è fravola. Ma muoviti, Caliotto, muoviti, se no fai morire a sta povera figlia mia. Compà, mi dispiace, ma voi siete un poco troppo musci. Voi a questo momento dovete diventare un leone. Leone, Nicolì, leone. Non ti fanno io un liro leone che mi scorda che stai in questa condizione e te lo con un morso in capo. te lo. Delinquente, assassino, ma io ti denunzio, eh. Ti denunzio, povera figlia mia. Compà, calmatevi, Ma che mangia calmatevi. calmare, che mangia calmare, io non me ne fido più. Che mi pare come se ci avesse cantato la civetta. La civetta, Nicolì, la civetta, accattami la civetta. Non c'è bisogno, c'è sta mamma, dai. Certo lo sarai tu, bruto, caino, sei peggio del mostro di Nerola. Ha ragione la suocera vostra, che che maniere sono? Facete qualche cosa, muovetevi! Ma che già fa? Ma ci mettete pure voi, no, com'è? A scopo, unico, voglio a scopo. Ah, tiene vicina, la levatrice, ai. Oh, ma sapete che siete un bello scostumato? Abbiate pazienza, com'è? E quanta Mi confidenza! è scappato, che Sapete che c'è di nuovo? Io me ne vado! Potete dare Eh, nuovo? Iatevi, iatevi. No, Iatevi, è più chiama, bello. comare, chiama. Non la voglio chiamare. Se quella si abortisce. Non mi passa manco per la capa, mi sono sfasteriato. Per conto mio, per favore, con un salsiccia in fronte. Oh, salsiccia, Nicolì, oh, salsiccia. Amore, subito, pure la salsiccia. Ma va, amore tu e mamma, la levatrice è tutta la razza tua. Iatevi, dai, da casa mia. Iatevi, non voglio vedere nessuno che voglio stare solo. Iatevi, iatevi. Iatevi, non mi faccio fare.